¿Cuántos estamos alegres, contentos esta mañana para poder alabarle? Yo sé que, hermanos, nosotros hemos venido con un propósito. Kay punchawqa hamuranchik, qalayninchik, sunqulla, Tayta Diospa misanpi tiyaykunanchikpaq, ¿no es cierto, hermanos? Tumpa llakisqata qawarimuni, hermanos. Imaraq pasakun vidanchikpi? Sasachakuychum hamun. Waqay llakiychum kachkan la runa masinchikpi, wawanchikpi, hermanos, pero Tayta Diosman ya kay punchaw qaparisun. Payllam qalay kallpa qukuq. Paymi solucionan problemanchikta, hermanos. Haykataq ninchik amén. Sayariykuy wawqipani. Mana achkatachu takisun. Manam achkatachu, hermano, takimusaq, sino que kay as tiempopi sunquykita examinakuykuspayki Tayta Diosman qapariwaq, hermanos. Amén. Chay qipapi kaq sayariykusun por reverencia, hermanos. Gloria a Dios. Acomodanakuykusun, hermanos, porque kay punchawmi hamuchkan Tayta Dioswan kuska tiyaykuspa Cena del Señorpi participaykunanchikpaq, hermanos. Amén. Haykaraq pisipasqa kachkanchik, hermanos, tal vez alabasun Tayta Dios palabranta uyarisun niwaptinchik siervonchikkuna. Muchas veces llaqtapi qawarini runa pisipasqañam tarikunchik, hermanos. Pero manam ñuqanchikpi chay pasakunanchu. Makita altamunqa ari. Gracias, Padre, gracias. Qampuni pusariway, Padre. Laduykimanta, qayllaykimanta, pimantaq riyman. El único eres tú, Padre. El único eres tú, Señor. Waqaychum hamusunki, hermanos. Tayta Diosman hapipakuptikichum waqay hamusunki. Wawantakamachum hamun problemas. Tayta Diosta sirvikuptinchikchum, hermanos, hamun waqay. Ñuqa nikiman huk punchawmi ñuqaman chayna waqay chayaramuwara. Tayta Diosta masta sirvikuptiy. Tayta Diosta masta qatikuptiy. Tal vez familiaytakaman hamura. Pero Tayta Dios munarqa, hermanos. Llaqtan llaqtan purinayta, llaqtan llaqtan kanayta, hermanos. Makita altomuqarispa niy kaypim kachkani. Nanayta hamuptinraqmi runa qaparin Tayta Diosman. Sano vidanpi tarikuptinqa manam yuyarinchu. Haykaraq pastor kachkaspa waqastin purin. Congregacionta qawarispan. Chaymi kay alabanzata takiykurani. Qamkunawan takiykusun, hermanos. Tutalla kutiramunki, punchawlla kutiramun, imayllapiraq tariruwan, kayllapiraq tariruwan. Tutalla kutiramunki, punchawlla kutiramun, mayllapiraq tariruwan, kayllapiraq tariruwan. Tutalla kutiramunki, punchawlla mikuwaq, hermano. Mayllapiraq tariruwan, kayllapiraq. Taripuwaspa waqachkaqta, taripuwaspa chayllapunim pusakun. Wiña wiñay kawsakunay. Unachkaqta, taripuwaspa waqachkaqta, manachu niykuwan chayllapunim pusakun. Wiña wiñay kawsakunay. Tutallachum kutiramunki niypanikuwan. Ima ruwachkaqtaraq tariramuwanki, papá. Ima kusikuyraq kanman kaynata tariruwaspayki. Tutalla kutiramunki, punchawlla kutiramunki, imallapiraq tariruwan, imallapiraq tariruwan. Tutalla kutiramunki, punchawlla kutiramunki. Mayniku, hermanos. Kayllapiraq tariruwan. Unachkaqta, taripuwaspa waqachkaqta. Vamos, dile. Chayllapunim pusakun. Padre, gracias. Gracias, Dios mío, gracias. Puntamanmi risun runamasi, llaqtamasi. Qullqillaypas faltawachkanman, pachallaypas faltawachkanman, salvacionayta tariruy, salvacionayta hayparuy. Qullqillaypas faltawachkanman, pachallaypas, vamos, dile. Salvacionayta hayparuy, salvacionayta tariruy. Runamasipas chiqniwachkanman, aylluykusaypas hapiwachkanman, salvacionayta tariruy, salvacionayta hayparuy. Salvacionta munanchik walayninchik. Huchanchikña kanqa hinaptinpas Taytanchikqa pampachaykuwasun, hermanos. Faltawachkanman, pachallaypas faltawachkanman, salvacionayta hayparuy, salvacionayta tariruy. Runamasipas chiqniwachkanman, aylluykusaypas hapiwachkanman, salvacionayta hayparuy, salvacionayta tariruy. Y a su nombre, y a su nombre. Dale las palmas a Cristo, alábalo. Kayñam nisqaypim waqayña. Kayñam nisqaypim waqayña. Señor Jesusnillayta servikusqayrayku. Señor, sunqullayta qatikusqayrayku. Kayña purisqaypim waqayña. Vamos, alábalo. Waqayña. Señor, sunqullayta servikusqayrayku. Señor, kayña purisqanchikpim waqayraq llakiyraq hamun, hermanos. Kayña purisqanchikpim, hermanos, waqayraq. Gracias niwaq Tayta Diosta. Kayña purisqaypim waqayña. Kayña purisqaypim waqayña. Señor, sunqullayta servikusqayrayku. Vamos, alábalo, adórelo. Kayña purisqaypim waqayña. Kayña purisqaypim waqayña. Señor, sunqullayta servikusqayrayku. Señor Jesús, aleluya. Aleluya, Padre, gracias. Gracias, Dios mío. Poderoso, poderoso, Mana mamay, mana chuchaypi ñuqapata maskauspa waqartapa. Chaypi manachu nikuwan no se puede llevar eso. Ay, ay, ñuqa, si que estoy capaz, ñuqata Vamos, alábalo. Ay, ñuqa, chaypi nikuy. Señor Jesús, ay, Cristo Jesús, ay, kutimuspa pusakuway. Señor Jesús, vamos y le alábalo. Gracias, papito, gracias. Gracias, hermanos. Kutaman mirisun, mamaypata qawarisun. Kutaman mirisunchik. Alábalo, papá Dios, dile gracias. Makita altomunwari. Gracias, niwan. Gracias, niykuwan. Yo sé que payqa kuyakuwanchikmi, uywakuwanchikmi, hermanos. Makichaykita altomunwarispa niykusun kay alabanzata. Gracias, Taytay, gracias, Dios mío. Gracias, Taytay, gracias, Dios mío. Manapuni saqiki, manapuni pasakunman. Gracias Taytallay, gracias a Dios. Mikuy hermanos. Manapuni saqiki, manapuni juwayki. Paymi mikuchikuq, paymi pachachikuqqa. Qamllam kasqanki mikuchillayqa, qamllam kasqanki. Manapuni saqiki. Qamllam kasqanki mikuchillayqa, qamllam kasqanki pachachillay. Manapuni saqiki. Manapuni juwayki. Gracias niykuy Tayta Diosta. Problemamanta hurqusuqniykita. Gracias, papito. Gracias, Dios mío. El único eres tú. El único eres tu Padre. Kay mundopi waqaste purini. Kay mundopi llakisqa kawsani, Padre. Waqastinchu purinki, hermano. Tayta Diosqa consuelasunkim. Payqa hapikusunkim, hermanos. Chaymi alabanzata alabaykurani huk punchaw. Waqasti purini. Maya waqachkaychu, maya llakichu. Maya waqachkaychu, maya llakichu. Señoraqa kutimunqa kuyasqa churin. Señoraqa kutimunqa kuyasqa wawan. Paymanmi, hermanos. Asllata suyaykusun, Señor kutimuna. Asllata suyaykusun, Señor kutimuna. Señorqa kutimunqa kuyasqa churinwan. Señorqa kutimunqa kuyasqa wawanpas. Chaymanmi kutimunqa. Manachu pisarqanki, manachu yachanki, manachu pinsarqanki. Señorqa kutimunqa kuyasqa churin. Señorqa kutimunqa akllasqa wawan. Gracias niykuwaq. Gracias niykuwaq, hermanos. Makita altomunqari. Kimsan gloriawan glorificasun. A la honra y a la gloria del amado Espíritu Santo. Gloria a Dios, gloria a Dios, gloria a Dios.